Ben daha fazla... Bilmiyordum. Hem bu salak yerine pek iyi hissetmiyorum. Ben bir yarışmalık yapma var. Ne gelecek? Hatırlıyorsun değil mi? Yap. Efendim. Sırf acısından, hırsından o salakla takılıyor. Yere bandı kafası. Anladın mı? Ben Pelo'yu korumaya çalışıyorum da anlatamıyorum işte sana. Lan oğlum böyle korumak mı olur? Kıza hayatını yaşama fırsatı vermiyorsun ki. İyi bir hayat yaşayacağını bilsem vereceğim de. O Sertel'in adam var mı?